Видза оланныд. Видза оланныд. Пыдди пуктана велӧдысьяс, методистъяс, кодъяс ещӧ, велӧдчысьяс. Талун ми кутам сёрнитны витӧд-ӧкмысӧд классъяслы коми кыв велӧдчан небӧгъяс дорӧ электроннӧй формаяс вӧчӧм йылысь. Миян вочасӧн петісны выль небӧгъяс витӧд-квайтӧд класслы. И на серти позьӧ шуны, электроннӧй формаяссӧ лӧсьӧдӧма нин. Сӧмын колӧ содтыштны кымынкӧ аудио гижӧд, медым сетны кывзыны, велӧдчысьяслы кывзыны сійӧ текстъяссӧ, кодъясӧс пыртӧма учебникӧ. Гашкӧ, гижны изложение, гашкӧ, ещӧ кутшӧмкӧ сикас, удж сикас вӧчны. Мыйла вӧчсьӧ тайӧ электроннӧй формаыс? Велӧдан министерство тшӧктӧм серти, вот заводитчис тайӧ уджыс, медым выль учебникъяслы лоисны электроннӧй формаяс. Электроннӧй формаыс — сійӧ дзик жӧ сійӧ учебникыс, коді эм миян вӧчӧма, вот шуам, витӧд класслы и квайтӧдлы. Кыкнан небӧгыс кык юкӧна. Мый сэні пытшкӧсас эм, мый гижӧма, электроннӧй формаыс дзик жӧ сійӧ. Но мый сэні эм содтӧд? Дерт, ставсӧ рисунокъяс, серпасъяс, кутшӧмкӧ, мый сэні эм содтӧд, текст кодьяс, проверочнӧй уджъяс, татчӧ, дерт, абу пыртӧма. А вот уже сійӧ электроннӧй формаыс, сійӧ лоӧ пыртӧма. Сэні уна сикас серпас, кыдзи нин ме шуи, велӧдчысьлы асьсӧ проверитан уджъяс, кодӧс вӧчисны, или гортас, либӧ классын. Позяс видзӧдлыны, эмӧсь и интерактивнӧй сяма кымынкӧ удж. Но сійӧ абу дзик прӧстӧ и абу зэв ӧдйӧ вӧчан удж, но век жӧ миян электроннӧй формасӧ вӧчысьясыс, кодъяс найӧ лоасны, электроникъяс, программистъяс, вӧчысьяс, найӧ кымыныскӧ пуктісны сэтшӧм интерактивнӧй ворсӧм сяма уджъяс. Лоис пыртӧма неуна учебникъясас миян велӧдысьяслысь конкурсӧ пырӧдчигӧн медбур уджъяс. Татшӧм сяма уджъясыс тоже эм. Сійӧ, мый шусьӧ миян, кыдзи сійӧ шусьӧ? Тренажёр. Да, тренажёръяс. Да, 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 да. Вот. Кор кутанныд уджавны, ті сійӧ асьныд казяланныд. Ну вот, ме нин шуи, мый электроннӧй формасӧ вӧчӧма витӧд да квайтӧд классъяслы, пӧшти помӧдзыс нин. Пыранныд, вот Анна Ивановна Игушева тіянлы петкӧдлас, кыдзи колӧ пырны, кыдзи вӧчны асьтӧ сэтчӧ нимтӧ сюйны, регистрируйтчыны. Вот, и кутанныд уджавны. Дерт, колӧ, медым вӧліс интернет бур. Сизимӧд, кӧкъямысӧд, ӧкмысӧд классъяслы выль учебникъясыс эз на петны, дасьтӧма кӧкъямысӧд класслы, дасьтысьӧ ӧкмысӧд да сизимӧд классъяслы. Ну, и учебникъяссӧ вӧчигӧн, вот кыдзи ми, шуам, сэні авторъясӧн лыддьысям, вот ме ӧкмысӧд классын, кӧкъямысӧдын Анна Ивановна да ме, Валентина Михайловна Грабежова. Вот ми сразу бӧръям материал, коланатор, медым пыртны сійӧс сразу жӧ, кор кутас вӧчсьыны электроннӧй формаыс. Вот. И дерт, сійӧ неуна кузьтӧдыштӧ учебник вӧчан кадсӧ, но ме думайта, сійӧ абу лёк вылӧ, а бур вылӧ. Так, водзӧ. Ме кӧсйи сувтлыны, мый став небӧгыс вӧчсьӧ вот тайӧ программа сертиыс, ӧні коді петіс 2015-ӧд воын, коми кыв витӧд-ӧкмысӧд классъяслы программа, уджтас серти. Тайӧ уджтас дорас кольӧм во коми кыв велӧдысьяс отсӧгӧн лои дасьтӧма быд класслы рабочӧй программаяс. Мый сійӧ рабочӧй программаас эм? Сэні сідзжӧ эм гӧгӧрвоӧдан гижӧд, кымын час, кутшӧм темаяс вылӧ юклӧмӧн пуктӧма, и эм календарно-тематическӧй юклӧм. Сэні сетӧма велӧдан темаяс, кутшӧм нуӧдны удж сикасъяс, кымын час быд тема велӧдӧм вылӧ, кутшӧм четвертьын, мый, кутшӧм сикас урок нуӧдсьӧ, и мый колӧ тӧдны, мый кутас тӧдны велӧдчысьыс темаяссӧ велӧдӧм бӧртиыс. И сійӧ жӧ рабочӧй программаясас лои лӧсьӧдӧма. Ну, рочӧн кӧ шуны, лоӧ нин шуны, контрольно-измерительнӧй уджъяс. Вот тайӧн сійӧ зэв бур, оз ков корсьысьны велӧдысьлы аслыс, сэтысь позьӧ вӧдитчыны сійӧ уджъяснас. Ну, сійӧ абу дзик быть колана. Сійӧ программаясыс сідзи жӧ вӧчӧма ылӧсас, примернӧй программаяс. Быд велӧдысь сійӧс вермас ас ногыс юклыны часъяссӧ, ас ногыс пуктыны, шуам, могъяс темаяс велӧдігӧн, и мый кутас тӧдны, и сідз водзӧ. Вот татшӧм велӧдчысьыс. И сідзи вермас вежлавны велӧдчысьлы тӧдӧмлун кужӧмлунсӧ тӧдмалан, донъялан уджъяссӧ. Вот. Татшӧмтор. И ми нин тані асланым лабораторияын сёрнитігӧн вӧлі думайтам, колӧ-ӧ велӧдысьяслы, коми кыв велӧдысьяслы татшӧм программаясыс. Сідзсӧ ӧткӧн-ӧткӧн кодъяскӧ юасьлӧны велӧдысьяс. Дерт, ми, шуам, ог ӧтдортчӧй, вӧзъям и сетам сійӧ программаяссӧ, но асланыс школааныс утвердитӧмӧн и сідз водзӧ. Ас ногыс вӧчӧмӧн. Кодлы ковмасны татшӧм программаясыс, гижӧй миянлы лабораторияӧ, сійӧн адресъясыд, наверно, эмӧсь ставныдлӧн, сійӧ заявкаяссӧ, медым кыдзкӧ, кутшӧмкӧ ногӧн сійӧс, мый нин сійӧ шусьӧ, йӧзӧдны, печатайтны. Ӧдйӧджык. Да, ӧдйӧджык, да, медым ӧдйӧджык йӧзӧдӧм могысь. То сійӧ дыр сэсся куйлӧ, сійӧ нин вежлавны нин колӧ, ме думайта, мыйяскӧ, гашкӧ, и содтыны, и сідз водзӧ. Вот татшӧм менам корӧм, медым ті шыӧдчинныд, верманныд миян лабораторияӧ вӧзйысьны, шуам, заявкатӧ сетны. Медым тӧдны, кымын небӧг кодлы ковмас. Сійӧ, дерт, наверно, лоас донысь. Ог тӧд, дыр-ӧ сійӧ кутас вӧчны миян министерствоын, шуам, финансируйтӧмӧн, издательствоын. Ну, так, сійӧ водзвыв вӧчны, сійӧ сідзисӧ тоже позьӧ. А учебникъяс, кӧкъямысӧд класслы учебник выльмӧдӧма, сӧмын куйлыштӧна. Ӧні нин ме нин висьталі ӧкмысӧд класслы, вот, регыд ме тоже помала сійӧс, и сизимӧд класс вылын уджалӧ Галина Валерьяновна Хозяинова. Тоже на абу дась. Но ме думайта, регыд уджыс сійӧн тоже помасяс. И кутас петны, ог тӧд, мӧд во вылӧ сійӧ кыдзи артмас миян. Ну, надейтча. И найӧс серти нин кутам вӧчны электроннӧй формасӧ. Да, электроннӧй форма. Важ электроннӧй, важ учебникъяс серти, кодъяс серти ӧні уджаланныд сизимӧд и ӧкмысӧд классын, налы сэтчӧ эськӧ вӧчӧма, но абу на помалӧма сійӧс. Да. Сэтчӧ эм нин быттьӧ материалыс, мыйяскӧ эм, но помӧдзыс абу на вайӧдӧма. Сы вӧсна мый выльмӧдам да думайтам, гашкӧ, оз нин ков сійӧ вӧчнысӧ. Да. Вот. Особенно ӧкмысӧд классыс. Да. Ну вот, татшӧм юӧръяс. Анна Ивановна висьталас тіянлы, кыдзи аддзыны тайӧ электроннӧй формаяссӧ, кыдзи пырны, регистрируйтчыны и сідз водзӧ. Вот и кывзыштӧй. Но и сідз. Значит, мый сэтшӧм электроннӧй формаыс? Медводз сійӧ, кыдзи нин висьталісны, сійӧ ӧткодь должен лоны бумажнӧйыскӧд, книгаыскӧд. Но век жӧ сэні эм содтӧдъяс, да? И медым пырны учебникӧ, так, значит, первой регистрируйтчам, пырам татшӧм сайт вылӧ или платформа вылӧ, Гижам docs.zero.ru, да? Сэтчӧ ми пырам и веськалам ми татшӧм, ну, создать учётную запись лоас. Сійӧс ми водзӧ пырам, и сэтӧн лоас нин ассьыным, думыштан ассьыныд логинтӧ, парольтӧ, быть колӧ электроннӧй почта, вот, ним, вич, кар, страна и сідз водзӧ. Сэсся тіян почта вылӧ локтас письмӧ, медым помавны регистрациясӧ. Регистрацияыс помасис, и ми пырам асланым логин да пароль вылӧ, и вот тайӧ миян первой страничканым, коми кывйысь электроннӧй учебникъяс. Так. Сэтчӧ кор медводз пыран, то петас вот татшӧм «Добро пожаловать на сайт электронной формы учебников», и татшӧм неыджыд курс моз петкӧдлӧ став навигациясӧ, мый миян мунӧ, и висьталӧ, кытӧн «Для перехода к главной странице воспользуйтесь логотипом в верхнем левом углу». Далее. И водзӧ, водзӧ сійӧ став значоксӧ миянлы петкӧдлас. Так. И энӧ повзьӧй, мый унаысь пантасьлӧ курс кыв. Сы вӧсна мый тайӧ платформа вылас миян институт размещайтӧ ассьыс дистанционнӧй курсъяссӧ. И сы вӧсна артмӧ, мый мӧдлаын настройка зачисления на курс и водзӧ. И гижам «Записаться на курс», и петас миян учебник ним нин. Так. Вот, и ми, значит, пырим учебникъяс лыдӧ. Тані миян став учебникыс, коді выйым электроннӧй формаас. Медводз начальнӧй школалӧн. Водзӧ ми пырам «Все учебники». Пичкыштам. И тані петӧ список моз, да? Медводдза классянь ӧкмысӧд классӧдз. Так. И сідз, мый миян тані выйым. Эм. Эм, да. Значит, классъяс серти, тані юклӧма классъяс серти, первой юкӧн, мӧд юкӧн. Вот. Пырам. Петӧ первой юриндалысь. Юриндалысьыс дзик сэтшӧм, кутшӧм учебникын. Юклӧма параграфъяс серти. Так, это стопкалам. Это мекӧдджыка вӧлі, паськыдджыка. Вот. Так. Пятый класс. Значит, мый миян эм. А, пырим параграф пиӧ, параграфас, да? И юклӧма миян абу дзик страница вылӧ, а дзонь параграфсӧ сетӧма. И медым кокньыдджык вӧлі корсьны, лист бокыс пасйӧма. То есть, например, ӧтиӧд параграф, кыв да сёрни. Гижӧма, кутшӧм лист бокъяс вылын и кутшӧм уджъяс. Да? 22-ӧдсянь 30-ӧд уджӧдз. Значит, 17-ӧд лист бок, водзӧ листалам, 18-ӧд лоас, и сідз водзӧ. 19-ӧд. Вот. И вот татӧн, например, 27-ӧд удж, миян выйым текст. Текст. Кодӧс позьӧ кывзыны. Да, кодӧс позьӧ кывзыны. Значит, кылас. Лёка кылӧ, да? Орасын кылӧ. Вот. Текстъясыс миян кык пӧлӧсӧсь. Ӧти-кӧ теория, а мӧд-кӧ, сейчас корсям сразу. Текст. Так, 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 так. Вот, татшӧм, например. Лыдди текстсӧ, да? И кианыс ведра да карнана нывкаяс тэрмасьтӧг мунӧны ёрта-ёрт бӧрсяыс векньыдик туйӧд. Ылӧдз кылӧ челядьлӧн гигзьӧм да гажа сёрни. Вуджӧны шор вомӧн, кайӧны крут керӧсті яглань. Тайӧ позьӧ используйтны изложение гижӧдъясын, да, гижӧдкӧн. И сідз водзӧ. Так. Ну, литературнӧй норма серти лӧсьӧдӧм текст. Да. Так. Параграф помын. Параграфыс кор помасьӧ, то миян выйым, медым кокнида вуджны либӧ бӧрӧ, воддза параграфас, либӧ водзӧ, а колӧкӧ водзӧ кутшӧмкӧ ещӧ ылӧджык мунны, то став юриндалысьыс тані эм. Тоже кокнида позьӧ ӧтарӧ-мӧдарӧ аддзыны. Аддзыны, да. Так. И вот сейчас корсям витӧд параграф. Витӧдыс абу. Витӧдыс абу, мыйлакӧ, сейчас, машина скорча. Пошӧма. Ну, вот это не уджыс. Ну, как бы, сейчас мы серпасъяссӧ кӧсъя петкӧдлыны. Ага. Так, пышты. Чожа пыры. И вот шуи. Да, вот, например, татшӧм удж. Тӧдмалӧй, код йылысь тані гижӧма. Кутшӧм сикаса текстъясыс, эм-ӧ текстъяс костас торъялӧмыс, гӧгӧрвоӧдӧй. Тані сизь йылысь мунӧ сёрниыс, да? И эм сэтшӧм ссылка миян, видзӧдлыны серпасъяс, ми сійӧс восьтам. И, пожалуйста, зэв уна серпас сизь йылысь. И тані тоже позьӧ серпас йывсьыс, серпас серти содтӧд уже на бара лӧсьӧдны, да? Медым сійӧ эз мешайтчы, вот, например, серпасъяс бӧр позьӧ пӧдлавны. То есть, и бӧр пӧдласис. Так, квайтӧд параграфын. Следующий параграфас, например, тоже выйым. Тані нин мунӧ сёрниыс йӧраяс йылысь. Да, йӧра йылысь. И бара жӧ текст мыйкӧяс. Так. А нӧшта выйым и сэтшӧм сяма, то есть картинаяс сетӧма, сейчас. Художник, да-да-да, художникъяс йылысь. Художникъяслӧн мыйкӧыс. Серпас. Серпасыс, да, 191. Например, гижӧй серпаса сочинение «Кочалан тундраын гожӧм кӧрдорсаяс». И медым нин корсьысьны, миян нин тані выйым ачыс серпасыс. То есть восьтӧй, уджалӧй. Так. Нӧшта мый выйым? Кутшӧм пыртӧдъяс, содтӧдъяс. Да? Ну, да, словарь кодьсӧ. Сейчас. Содтыны, например, шыпасъяс либӧ знакъяс, пунктуация пасъяс. Так, параграф. Вот, например, мыйла колӧ тӧдны синтаксис да пунктуация правилаяс. Тані колӧ миян содтыны пунктуация пасъяс. И вермыны вӧчны, шуам, доска дорын, да? Да. Или кӧнкӧ. Гортаныс, вот. Значит, бать пукалӧ пызан сайын да лыддьӧ кыз книга. Учебникас тані дзик сплошнӧй, кывйысь кывйӧ, некутшӧм мыйкӧ абу, кост. Колӧ аддзыны татысь. Но тані, значит, неуна мӧдпӧлӧсджык лоӧма, да? Да, сёрни кузяяссӧ. Точка. Ага. Сейчас мы, наверное, да, лучше роч вылас. Ой. Ок. Так. Сырышты. Вот. Ӧні кашасьӧ сылы пидзӧс вылас. Тані нин пуктам ми кык знак, значит, и сразу кавычка. Что, батя, батя, да? Запятая. Кутшӧм книга лыддян, и сідз водзӧ. Помалім, гижам и личкыштам донъян уджсӧ. Значит, миян петіс турунвижыс, сійӧ, значит, правильнӧ. Гӧрдыс, сійӧ абу правильнӧ. Абу вӧчӧма. Абу вӧчӧма, да. Абу правильнӧ, неправильнӧ. Ну да, да. Вот. И, значит, кор ӧтчыд кӧть вӧчан, сэки петӧ видзӧдлыны вочакывсӧ. То есть правильный ответ. Да? Рочӧн кӧ шуны. Но видзӧдлы, али тайӧ, да? То-то-то, бать пукалӧ тут вот. Вот. Позьӧ вӧчны выльысь. А позьӧ и, например, донъян уджсӧ. Вот. Ӧти велӧдчысь вӧчис, вӧчис, шуам, ошибка, мӧд петіс, и сэтчӧ содтіс, то есть он выльысь вӧч, а бара личкыштан, и донъян уджсӧ выльысь вӧчин, и уже, ну, как бы исправитны. Да. И тані петӧ сразу кымын юалӧмысь, кымын правильнӧй ответыс, кымын, ну, неправильнӧйыс. Так, сэсся сэтшӧм жӧ сяма удж, тоже пунктуация пас вылӧ, например, да? Вот и бур. Витӧд классын синтаксис. Да, да, да. Вот и бур, пунктуация. Паськыд пӧжа ур. Так. Бара жӧ донъян уджсӧ. Значит, турунвижыс правильнӧй, а вот коді серӧйыс, сійӧ, значит, рудыс, сійӧ абу вӧчӧма. То есть ми керам. Вот. Бара выльысь. И вот видзӧдлыны вочакывсӧ, бара восьтім вочакыв. Так. Значит, мӧдлаысь, например, видзӧдлам тоже. Тані нин колӧ содтавны шыпасъяс. Да? Дадь, например, да? Войт. Например, радеть, да? Радеть. Радеть. Значит, вӧчам ошибка, радеть, например, да? Донъян уджсӧ, артмис жӧ бара. Коді турун веж, сійӧ правильно, коді гӧрд. Ошибка. Ошибка, да. Вот. И гижӧма, ті ответитінныд 10-сьыс кыксӧ. Вот. Видзӧдлыны воча кыв, и аддзам воча кыв. Сідзжӧ, так, там турочистыс. Выйым миян и, кудӧс Валентина Михайловна висьталіс, содтӧд велӧдысьяслысь пыртӧма. Так, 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 так. Ещё. Фонетика, графика. Чик помас, наверное, сейчас листалыштам. Вот. Тайӧ нин тренажёр, да, тоже тані дасьтӧма Попова Августа Серафимовна. Тут сейчас артмас оз босьтнысӧ. Ой, точно, оз. Оз, оз. Тадзи, наверное. Ме пробуйтлі скачать, но менам эз на. Так, вот тадзи, наверное, сразу уджалӧ. И пора нин. Шуам, воча кывсӧ сетны. Да. Чуткыны. Вот. Тренажёр. Коді неправильно, а вот тайӧ правильно. Ага, да. Вот, следующӧйыс мунӧ бара жӧ. Правильно, неправильно. Правильно, яг. Да. Так, и сідз водзӧ. Сэсся. Седьмӧй классын неуна мӧдпӧлӧсджык мыйкӧясыс. Так. Тані, например, прӧверитӧ уджтӧ, видзӧдлӧ воча кывсӧ. Асьтӧ прӧверитны, да? Вот готовӧй ответыс, абу, шуам, тренажёр моз, абу интерактивнӧй, а босьтны и видзӧдлыны. Босьтны и видзӧдлыны, да, прӧверитны асьтӧ, да? Вот. Сэсся, например, 35-ӧд уджын. Видзӧдлыны воча кывсӧ, бара жӧ. Пасъялӧма. Гӧрдӧн петкӧдлӧма. Гӧрдӧн, да, гӧрдӧн петкӧдлӧма. Вот. Кыдзи колӧ лоны. Кыдзи колӧ лоны, да. Сэсся содтӧд юӧръяс, например, миян выйым. Так, да. Витӧд класс, вот, тадзи колӧ пырны. Витӧд класс, юкӧн, коймӧд удж. Коймӧд удж. Тоже, например, аудиозапись тані выйым, да? Видзӧдлыны серпасъяс, видзӧдлім. Так, и ог аддзы. И вот, например, Википедияысь содтӧд юӧр. И сійӧ миян тоже нин лоны ссылка, вот Стефан Перский вылӧ, содтӧд нӧшта. Босьтны, видзӧдлыны. Да, лыддьыны, тӧдмасьны. Кӧр рочӧн гижӧма, кӧнкӧ эськӧ комиыс эм жӧ, наверно, да. Ну, вот, но мед. Корсьны, да. Чего? Сэсся, рочнас кужам. Так. Чего сейчас я? Вот. Тані витӧд классас, пока витӧд классас на вӧчӧма миян кывкуд терминъяс. Вот. Например. И гижысьяслысь. Гижысьяс йылысь. Гижысьяс йылысь, да. Ӧні мыйлакӧ сійӧ ссылкаыс миян оз уджав. Коді учебникас? Учебникас, да. То есть миян вӧлі вӧчӧма ссылкаяссӧ, но ми сы вӧсна, мый тайӧ зэв ёна нин ӧтарӧ-мӧдарӧ бергӧдлам да содталам да. Ми керам, пока ссылкаыс вошӧма. Но тайӧ должен лоны, например, сейчас, кутшӧмкӧ автор вылӧ сувтам, и должен петны сы йылысь. Так. Ну, гашкӧ, вӧчас. Да, то есть ми вӧчам на вӧчӧ сы йылысь, уджалам. Но и ставыс на, унӧд ещӧ. Миян тоже выйым закладка. Закладка. Тайӧ и кыдзи учительяслы, велӧдысьяслы, велӧдчысьяслы. Например, вот миян лексикография. Сейчас видзӧдлам, уджалас оз закладкаыс. Так, 44-ӧд удж. Ну-ка. Закладки. Так, петіс, да? Вот это, например, 44-ӧд уджын, гижӧма: тӧдмася школьный этимологический словарь коми языка небӧгӧн. И сэні корсьны колӧ татшӧм кывъяс, например, аддзыны, бур, лабич, сёрни, тури, да? И учительыс, велӧдысьыс, шуам, сетӧ гортса удж, и пример места петкӧдлӧ вот. Аслыс вӧчис водзвыв закладкаас и петкӧдлӧ, мый лабич, вот сійӧ гижӧма нин аслыс, выпишитӧма, да, мекӧсьыс. Колӧ эськӧ комиӧн гижны. А ме гижи мекӧсьыс, словарьсьыс. То есть словарьсьыс гижи. Мекӧсьыс колӧ гижны. Ну, значит, позяс шуны, мый колӧ вуджӧдны. И асьсӧ лабичсӧ петкӧдлӧма, да. То есть зэв удобнӧй, кутшӧмкӧ кӧ, шуам, термин дорӧ колӧ бергӧдчыны, да, закладкаас пыралан и петкӧдлан. Но шуам, мый тайӧ электроннӧй форма учебникъяс вылын миян уджыс водзӧ на мунӧ, да? Бур мӧдӧдчӧ. Бур мӧдӧдчӧ на, вот. Лоас содтӧдны, шуам, аудиофайлъяс, интерактивнӧйӧснас содыштас. Кӧкъямысӧд классӧ да ӧкмысӧд классӧ кор выльысь вӧчам, выльысь пуктам, выльмӧдам. Конечно. Вот. Эм кутшӧм, есть какие-то там в чате вопросы, нет? Нет? Ну, ми сэсся. Ставыс, наверное, миян, да? Ну, ми сэсся шуам, мый эз кӧ ло ёна гӧгӧрвоана, звӧнитлӧй, кутшӧм миян телефоныс, ме висьтавны ог куж, звӧнитӧй, юасьӧй. Кор пырад, сэні телефоныс эм абу номерыс, кытчӧ позяс шыӧдчынысӧ. А, да, помас, наверное, миян эм. Так, а? Только миян выйым. Кутшӧмкӧ онӧ кӧ вермӧ регистрируйтчыны, то позьӧ вот amdronov@kriro.ru. Тайӧ электроннӧй адрес вылас гижны. Александр Михайлович Дронов. Коді лӧсьӧдіс. Да. Висьталас. Электроннӧй форма вылас уджаліс. Значит, автономнӧй версия средней звенолы миян пока абу на. То есть начальнӧй звенолы вӧчӧма, а та вылын тоже на кутам вӧчны, медым позис уджавны интернеттӧг. Да? Но ставыслы артмас интернеттӧгыс. Но видзӧдлам. Да, сьӧкыд, дерт, кодлӧн интернетыс дыр кыссяна. Школаясын норасьӧны, мый асывнас пыран да рытнас коркӧ материалыс локтас. Сійӧ, дерт, тоже абу ёна бур. Мый шуим, диск вылын, да? Да, да, диск вылын. Диск вылын кӧ лоас, дерт, сійӧ лӧсьыдджык, позяс ӧдйӧджык пырны и аддзыны, мый колӧ. Но вот тайӧ формаыс, кодӧс лӧсьӧдӧма Александр Михайлович Дронов, сійӧ весиг позьӧ уджавны вот ӧнія выль сикаса мый телефонъясӧн. Да. Позьӧ аддзыны, да. Приложение закачайтны, и вот и планшет, и телефон вылын сійӧ уджалӧ. Вот. Не сӧмын, шуам, школаын экранъяс вылын, позьӧ и асланыс телефонъясӧн. Кутшӧмкӧ кодкӧ висьысь кага ли мый ли гортса уджсӧ сетны позьӧ. Медым сійӧ корсис, вӧчис, кор, гашкӧ, и учебникыс абу ли, вошӧма ли. Вот. Вот сыын бур, дерт. Ог только тӧдӧй, кыдзи коми кыв велӧдысьяс пондасны уджавны тайӧ электроннӧй форманас. Но ме думайта, сійӧ ньӧти абу лёк, эм кӧ содтӧд кутшӧмкӧ материал, содтӧд юӧръяс, серпасъяс, сійӧ ставыс лоӧ зэв бур. И думайта, кутшӧмкӧ ногӧн отсалас на ышӧдны, ёнджыка велӧдны чужан кыв. Ми надейтчам, конечно, та вылӧ. И тіянсянь кутшӧмкӧ отсӧг, воча кывъяс кутам виччысьны, мый кывзід, мый велалід. Ну и программаяс серти шыӧдчӧй, некод оз ӧтдортчы воча кыв сетӧмысь. Ыджыд аттьӧ миянӧс кывзӧмысь, видзӧдӧмысь. Ставныдлы локтан праздникӧн, кутшӧм миян локтӧ праздник, учитель, велӧдысь лунӧн. Зэв ыджыд аттьӧ. Став бурсӧ.